Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to Rohingya Online Education. Aijja uggwá de asé beci zoruri topic loi házir óiyi. Ibá de asé añára fottí din daily life or mazé estemal gorí. Tóile sai ibá ki, I didn't mean to. Ibá óilde I did, mane I did not eriya, I did not mean to. Hoggwá example sai, mane endilla hoó dire, honó uggwá maincóre duk di félaiyi, duk di félaiyi mottor hoódde, añár mane híyan accíl de no, mane tuáñr duk dibar mane accíl de no, kintu ói giyé de yían onna fammare, endilla hotá hoó de ibá. Añáttu de asé héçe zaibar monca accíl de no, mottor za giyé de. Mane añár mane híyan accíl de no, yían gorá giyé de, hín uggwá hotá hoó de, ibá mazé estemal gorá foribó de, I didn't mean to. Hoggwá example sai buzí faribán. Number one, I didn't mean to hurt you. Añár mane tuáñre duk don accíl de no. Añár mane óilde tuáñre duk don accíl de no. Mane duk di félaiyi, búrur gorí duk, honó uggwá maincóre duk di félaiyi. Abar hoódde, añár mane accíl de tuáñre duk don no. Añár mane tuáñre duk don accíl de no. Duk diya ói giyé de hánnaka añí. Añár mane híyan no accíl kintu. Number two, I didn't mean to embarrass you. Añár mane de asé tuáñre corom dibar monca accíl de no. Añár mane de asé tuáñre corom dibolla accíl de no. Kintu corom diya ói giyé búrur gorí. Manúic uggwá, honó uggwá manúic, uggwá maincór thalor mazé corom diye, honó, añí corom di, for example, añí corom di mottor manúic giyé hoódde tui kiyólla añáre corom diyos? Añí hoódde añár mane tuáñre corom don accíl de no, kintu ói giyé de hánnak. Toi hétukkun mazé I didn't mean to embarrass you hoi faribó. Tarfore asé number three, I didn't mean to ask money. Añár mane de asé thiañ magon accíl de no. Añár mane thiañ magon accíl de no. Thiañ magi félaiyi, mottor thiañ magon accíl de no. Tarfore number four, I didn't mean to encourage him. Añár mane hítare bol don accíl de no. Añár mane hítare bol don accíl de no. Honó zone hoódde, e hítare kiyólla bol diyos, engiri mottor. Añí hoódde hítare, añí hítare bol dibar mane accíl de no, kintu bol diya giyé de. Hánnak. Number five, I didn't mean that. Añí híyan hoitó saidde no, añí híyan, añár mane híyan no. Honó zone hotá ekkán hoiyé, toi añí híyan hoidde no. Mane I didn't mean that. Añí híyan hoidde no, otóba añí ekkán, honó ekkán kessú hoiyí, híyan honikka no buzé. Buzíle óite ar dhíkka buzér. Tarfore añí hoidde I didn't mean that. Híyan híndilla no. Añí híndilla, añár mane óilde híndilla no. Híndilla no accíl. Mane héen goitté saádde ri. Toi ibá uggwá de asé beci zoruri jinis. Añáttu tuáñre ferecani goitté mone accíl de no, añáttu tuáñre duk dito mone accíl de no, añáttu thiañ magito mone accíl de no. Hónke yar mane hotá uggwá hoó de, toi mottor gorí félaiye, mottor híyan monca accíl de no, mane híyan accíl de no. Toi íballa estemal gorá foribó de I didn't mean to. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi.